Guai, hih lai pen Topa Jesu Khrist in ah nang le kei mawhna tang dingin ah sihna a thuak nading thu Pilat mangpa in ah a thukhenna mun hi in ah, station khatna in ah a kiciamtehna mun hi in ah, tua hun lai in ah hih lai ah pen mi a lom a tang a a din ding dan hi mawk hi. In ah hih mun san ah mi tampi tak kikaikhawm in ah Topa Jesu pen mipite in ah that in, that in ci-in ah awng ziahziah in ah, Barabbas khahkhia in ci-in ah a ot ziahziahna mun hi in ah, hih lai mun lian panin ah pen Pilat mangpa in ah Jesu Khrist singlamteh tungah khai ding, thah dingin ah thu a khenna mun ahi hi. Hih mun panin ah khuadak khia in ah hi leng pen Solomon biakinn lamna mun hi dingin ah tangtawng in ah kikip suksuksakna mun ahi. Biakinn mual ci-in ah kiciamtehna mun pen hih danin ah etlawm takin ah kigal et thei hi. Ahi zongin ah hih kuam khempeuh pen Muslim veng hi in ah, tua huhau mah in ah hih innpi zong pen bel Muslimte i elementary sang khat ahi hi. Tua teng hangin ah pen hih kuam ah suakta takin ah kipai thei lo ahih manin ah lampi i hua lam ah pen Topa Jesu a kithukhenna mun station number 1 dingin ah a kiciamteh om hi. Tua mun pen hih lai hi in ah, hih lai ah pen Church of Flagellation a kici khautep tawh Jesu a kisatna pawlpi ahih kei leh biakinn cihnopna biakinn khat om in ah tua en ding hi hang. Hih biakinn khum laizang ah pen kham tawh a kibawl linglukhu lim a sungah aksi lim a om khat kisuang in ah, Jesu in ah nang le kei mawhna hangin ah a khuk linglukhu etsakna hi kici hi. Biakinn toilet mante pen hih danin ah a tungah lim kisuai kawikawi in ah, hiah ziat lamah hi leh Jerusalem mipite in ah Barabbas khah dingin ah ngen in ah a ot zaizaina uh etsakna lim hi kici in ah, tua laitak pen Paisan pawi hun sung ahih manin ah tua huhau in ah Pilat in ah sih ding thukhenna a thuak mi khat pen suahtakna a piak ding a ngeina hi in ah, ahi zongin ah tua suahtakna a kipia ding pen zaw Jerusalem mipite a dot tak ciangin ah Jerusalem mipite in ah Jesu na na teel lo in ah Barabbas a teel zawkna thu etsakna ahi hi. Tuate a laizangah Rom galkapte in ah Jesu a vuak a satna uh etsakna in ah hih bangin ah lim kisuang leuleu hi. Tuate veilam ahih leh Pilat mangpa in ah Jesu sihna ah amah kihel kilkel lo ahihna etsakna in ah a khut a silna lim zong hih bangin ah kisuang hi. In ah tua teng pen hih biakinn sung hi in ah tun Jesu Khrist kisat kivuai in ah singlamteh a kisotna munah a kilang biakinnpi en leuleu ding hi hang. Tua biakinn pen hih biakinn tawh kimaingat in ah hiah pam mahmah hi in ah tua mun pen Jesu Khrist i gimthuakna mun thupi 14 a kiciamtehte sung panin ah a mun nihna hi in ah station number 2 ahi hi. Hih lai leuleu pen bel Pilat mangpa in ah Jesu Khrist singlamteh tungah khailup dingin ah thu a khen khit liantak ciangin ah singlamteh pua dingin ah Jesu Khrist a kithawina mun hi kici in ah, hih ka nunga suangte pen tua hun lai-a suangtumte lian hi ci in ah kigen hi. In ah hih lai-ah pen Jesu Khrist nang le kei mawhna hangin ah kisat kivuai in ah khaute tawh kisat in ah a gim mahmah khit tak ciangin ah singlamteh a na kisuan pan ding hi zen hi. In ah tua thu teng phawkna in ah hih lai-ah chapel khat, biakinn neu khat om in ah, hih biakinn sungah pen a ut khempeuh pai in ah Pasian thu kilungngai thei in ah, thungetna kinei thei hi. Tua hi in ah hih a sualte, hih suangte mahmah pen tua hun lai-a suangte hi kici in ah, hih lai-a hih bang pen bel tua hun lai-a Rom galkapte i zat lekkhana tengki tah hi kici hi hi. Tua ahih manin ah hih kuam teng, hih teng bang pen tua hun lai-a suangte taktak hi cih pen tuni dongin ah a kikipsak ahi hi. In ah hih biakinn sung zong pen dena biakinn sunga dan mah in ah kizem kawikawi in ah hiah Topa Jesu singlamteh a kisotna aw bang aw i mitkha in a muh theih nadingin ah hih danin ah a lim in ah kisuang kawikawi hi. Inah tua khitteh hih lai-ah a lungluthuai lim khat om inah tua pen bang hiam cihleh Mary Magdalene le Topa Jesu i nu Mary te hi ci hi. Hih lama zaw a mel hoih deuh zaw pen Mary Magdalene hi kici hi. Inah tua teng bang dan hi inah hih biakinn sung paninah i paikhiat tak cianginah dena i lut masakna Topa Jesu kisat kivuakna mun hi inah tun hih innpi sungah pen museum neu khat om inah tua en pak lai ding hi a. Hih inn sung pen Jesu Khrist hun lai kum zalom khat le kum zalom khat ma kikal lai inah Galilee, Judea, Samaria, Jerusalem cihte ah a kizang van le na a kimu kik thei khempeuh kikaikhawm inah a kikoihna te lakah khat hi inah hih sungah pen Jesu Khrist hun lai-a a kizang siktukilhte, a kisat uh ciangin a khautepte a tuamtuam tampi tak om inah hihte pen Jesu Khrist a kisatna khautepte cih theih lian nading om sam lo a, Jesu Khrist singlamteh tungah a kilh siktukilhte cih lian theih nading zong om lo hi. Ahi zonginah hihte i muh tak cianginah tua hun lai-ah a kizang van le na ahi tungtawninah pen i lungsim nakpi takinah ong lawnginah hihte mahmah pen Jesu Khrist i mawhna tang dinginah singlamteh tungah a kikhai lai-inah a kilh siktukilhte ahi zen tam maw? Ahi kei leh tua huna Jesu Khrist a kilh siktukilhte pen hihte sanginah neu zaw het lo dinga, tua hun lai-inah Jesu Khrist a satna uh khautepte pen hihte sanginah neu zaw het lo dinga cih i ngaihsut tak cianginah Jesu Khrist thuak ding bangzah takinah haksa ding cih pen i ngaihsun thei hi. Tua a thuakna, a gimna, a tawlna le a sihna, a thawhkikna khempeuh pen nang le kei hong it man hi zen cih thu i ngaihsut tak cianginah i lungdam inah i neh no zo zen hi. Inah Jesu gimthuakna mun, mun 14 a kiciamteh te sung paninah a masa nih, a khatna le a nihnate pen tuate nih hi inah mai-ah a dangte zong zom toto ni inah video hong etsak, hong share sak, like hong piak, comment hong gelh vekpi tungah lungdamna lianpi nei ing.